Abantu abaningi empilweni bayakhala, sibathola bekhala umuntu onezimo ay'bukayo ukuthi uma ezama ukuthi empilweni ubona akaphumeleli, uma ezama lokhu nalokhu ubona kungayi phambili, kanti inkinga embambile umuntu incane. UNkulunkulu uyafuna ukuthi umuntu abonge masuke amenzele khona. Manje into esishaya ngayo thina singabantu asibi nasikhathi sokubonga uNkulunkulu, kodwa siba nesikhathi sokukhala kuphela nosokucela kuphela nasemathongeni, kodwa kasibongi. Ubohlala phansi ubukwe kahle ukuthi ngempela ngempela uNkulunkulu akakunakile yini. Kunezinto nazo omunye umuntu angenazo, lokho kusho ukuthi uNkulunkulu nawe ukunakile, nawe lakhe ithuba liyeza. Nedi uNkulunkulu ulekelela wonke umuntu ngamunye ngamunye, nawe lakhe ithuba lisuke liza ukuthi-ke lokho okhala ngakho kakhulu kuzokulethela nini. Inkinga ehlupha ngayo yilokuthi abantu abaningi ababongi, kunalokho abantu abaningi njalo into mayocela uNkulunkulu yokhala, mayeya uNkulunkulu izinyembezi, akakwenzeki ukuthi baba ngiyabonga, ngibonga ukuthi ngiyaphila, ngibonga ukuthi ngilala ngidlile. Kunabantu abalala bangadlile, kunabantu abafa isikhathi singakafiki kodwa wena usaphila. Kunabantu bafika emshadweni banayo yonke into, baney'moto, banale ungenayo, kodwa banayo ingane, wena uthotha unazo iy'ngane uhluleka ngisho ukuzondla. Kunabantu abasebenza yonke into, banamabhizinisi, banani, kodwa kulikhulu ukuthola umfazi akhona ukugane. Thothi wena unawo umfazi noma unayo indoda, kodwa umbongi uNkulunkulu ngoba kunento oyibekile okhala ngayo obuthi uNkulunkulu kakunakile kuyona, kanti akunjalo. uNkulunkulu ufuna ukuthi umuntu abonge ngoba konke akwenzela khona kusuke kukhomba ukuthi uyakuthanda. Nethi bathi abadala akuvele kanye kanye ngemadlebe embongolo, angeke kwenzeke njengoba kwenzeka komunye umuntu. Njengoba nawe unesibongo sakho, uney'dalwa zakini nawe, lokho kukutshela ukuthi nawe impilo yakho kuya phambili kwayo kuzohamba ngokwelevel uNkulunkulu abeka ngayo, ngokwesikhathi uNkulunkulu asibeka ngayo. Ngicela abantu bakaNkulunkulu ke sifunde ukubonga uNkulunkulu. Ake siyeke njalo ukuthi uma siya uNkulunkulu siyokhala siyocela okuthile, ake sibonge nje simdumise uNkulunkulu ukuthi siyaphila. Usigcina silala sidlile, khona abangenakho lokho, sihamba sigqokile, khona silala endlini, khona abanganazo izindlu abalala phandle. Abanje baningi abantu abasokolayo abaphila impilo engaphansi kweyakho, kodwa wena umdumise uNkulunkulu. Ngithi nje ngalesikhathi ake simbonge uNkulunkulu kuyo yonke into, sibonge ukuphila, sibonge konke. uNkulunkulu uyanithanda, nime njalo. Amen.